G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve le. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ la g'a ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na tuˬ ngaˬ hui awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve lawˬ hkawˇ tuˬ, awˬ yanˇ k'awꞈ yehˇ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ la ve G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, chaw haˉ paˍ yaˇ miˇ haˉ teˇ cehˬ cawˬ ve ce, yawˇ hui ma maˇ daꞈ geuˆ daꞈ taˍ ve le, awˬ chawˇ te ve, awˬ chawˇ te daꞈ ve laˇ, haꞈ daꞈ jaˇ ve. Hk'e te leh oˇ ve teˇ haˉ htaˇ gaˬ leh, chaw haˉ paˍ chi yawˇ haꞈ jaˇ ve yaˇ miˇ haˉ chi hk'e k'oˆ piˇ ve ce, Ngaˬ awˬ hk'e leh nawˬ haꞈ jaˇ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ nawˬ htaꞈ maˇ hpaˆ gaˇ. Nawˬ paˇ awˬ tiˉ chehˇ gaˇ ve, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ la ve awˬ yanˇ law k'o, nawˬ geh ngaˬ laˬ leh teˇ geh naꞈ uˉ te daꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, chaw haˉ paˍ oˇ ve yaˇ miˇ haˉ ka tiꞈ chi hk'e te piˇ ve ce, yawˇ haꞈ jaˇ ve pa taw. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e k'oˆ daꞈ peuˬ leh hpaˆ daꞈ leh hk'aw gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aw hk'e hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve le. Mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ jaˇ leh awˬ hk'e leh oˇ mvuhˇ yeˬ nehˆ ve pa taw leh chi hk'aˬ htaˆ k'ai kaꞈ hpehꞈ ve leh, teˇ hkui yaꞈ puiˉ awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh maˇ k'ai sheˍ, shawˉ hpeuꞈ teˇ haˉ k'awꞈ k'ai k'oˆ ve ce le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, haꞈ jaˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ hpaˆ gaˇ k'oˆ ve chi mvuhˇ yeˬ laˬ ha leh k'ai maˇ gaˬ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ yoˬ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve teˇ nyi te leh hkawꞈ nyi nawˬ hui ve a loˍ aꞈ te-oˬ, nawˬ hui kanˉ te tuˬ ve nawˬ hui te-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yaꞈ nyi teˇ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ la tuˬ ve chi awˬ hk'e leh mvuhˇ yeˬ laˬ ve pa taw leh maˇ gaˬ la k'oˆ ve law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ ve haꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh, k'a muiˬ hkawˇ k'a chehˇ ve, chiˇ mvuh chehˇ ve chi awˬ hk'e leh na nyi hkawˇ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ tehˬ ve laˇ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh teˇ geh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ lehˬ haꞈ pehˉ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ peuˬ. Nawˬ te ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ teh teh ve htaꞈ hk'a tawˍ lehˆ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ leh, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te ve, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh a shu yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh te taˍ ve venˇbaˆ ngaˬ hui g'a hkanˍ yuˬ cawˇ ve htaꞈ nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ nawˬ k'awꞈ hpehˇ laˇ ve, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a, na maˇ hpehꞈ ve, a shu yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaꞈ chiˆ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Chaꞈ chiˆ ve neˇ haiˬ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo shoˍ shaꞈ laˇ chehˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ nyi ma hk'aw lo maˇ ce loꞈ-e g'a leh, awˬ yeˬ jeˬ la maˇ g'a, awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la maˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Naˍzaˍrehˆ awˬ meh awˬ hk'aw lo chaꞈ chiˆ ve neˇ haiˬ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui hpeh tsuhꞈ leh g'aꞈ k'oˬ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ ca cuˇ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ca nyi ve law k'o, na g'a tuˬ haˍ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui naˍ paw htaꞈ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ tehˬ awˬ na yaꞈ nyi nawˬ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le, nawˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law chehˇ taˍ ve htaꞈ nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh che leh, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ bon naꞈ laˇ-oˆ. Nawˬ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui awˬ kaˍ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ hpeuꞈ maw laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chaꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ k'oˆ kuiˬ yaw kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ leh, nawˬ ve a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh k'oˆ k'ai yaw k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ dawˇ peuˬ teˇ dawˇ nyi laˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍraˍmiˆ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui peuˬ taˇ-oˬ le. Yeˍraˍmiˆ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui peuˬ-a leh, Yeˍraˍmiˆ awˬ leh meuˇ hawˬ ve liꞈ tehꞈ k'oˆ ve dawˇ haˍ ve liꞈ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui nyi taˇ peuˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na leh, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te ve G'uiˬsha teˇ hkui teˇ hkui shaˍ tiꞈ piˇ kaꞈ maˇ na yuˬ ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ te luˬ te sheˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha ciˍ yanˍ piˇ ve chi awˬ hk'e leh, Baˍbuˍlonˍ chaw laˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ bawˆ yuˬ ve yoˬ. Te luˬ te sheˆ piˇ ve htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'a hkanˍ ve yoˬ. Leh te luˬ te sheˆ piˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpehꞈ ve k'awꞈ nyi a nyi law k'o hk'e leh, haꞈ yuˬ maˇ g'a leh yaꞈ taw jaˇ ve, nyi ma luˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ prophet Yeˍraˍmiˆ yawˇ k'awꞈ hpfuhˆ nyi leh k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hkanˍ maˇ g'a leh, dawˇ haˍ ve liꞈ, maˇ heˆ k'o kaꞈ hawˬ ve liꞈ le, paˆ hawˬ ve liꞈ k'oˆ ve teˇ dawˇ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ taˍ peuˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e hpeuꞈ maw laˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, venˇbaˆ k'oˆ ve chaw te htaˇ k'o pyawˬ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ leuˇ cawˇ ve chaw venˇbaˆ geh teˇ geh awˬ ceh te laˬ ve chi awˬ hk'e leh, luˬ ve sheˆ ve, suh ve naˬ ve, tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ ve, venˇbaˆ geh awˬ teˇ geh laˬ chehˇ a ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui maˇ leuˇ cawˇ. Ngaˬ hui nyi ma sha leh ha lehˬ leh pyawˬ jaˇ dawˇ leh, venˇbaˆ tiˉ ngaˬ hui taˇ te chehˇ. Venˇbaˆ geh lo laˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi awˬ hk'e leh awˬ tehˬ awˬ na haꞈ yuˬ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ gaˬ la chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ haˍ ve liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ peuˬ. Yaꞈ nyi caˉ leh ngaˬ hui k'awꞈ nyi k'ai gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsaˍkeˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ nyi gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsaˍkeˍlaˆ liꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui dawˇ nyi gaˇ ve le. Laˬ tuˬ ve teˇ nyi shiˉ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ Yeˍsaˍkeˍlaˆ bvuhꞈ a ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ hk'e leh Yeˍsaˍkeˍlaˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh nyi nyi. Yeˍsaˍkeˍlaˆ k'oˆ ve chi hpaˇ a shu le. Yeˍsaˍkeˍlaˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh Daˍyeˍlaˆ k'oˆ ve yawˇ hui teˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve le. Yuˇdaꞈ chaw ve naˉ, Daˍyeˍlaˆ yawˇ huiˉ maˬ awˬ hk'e leh teˇ ceh tiˉ yaˇ nehˬ hpehꞈ ve awˬ yanˇ le. Hk'e k'o Yeˍsaˍkeˍlaˆ leh Daˍyeˍlaˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui Sunday school yeˇ htaˇ kaꞈ g'a yaw le. Daˍyeˍlaˆ chi awˬ hk'e leh aˬ miˍ buiˬ hpfuh hk'aw baˬ keu kaꞈ aˬ miˍ maˇ toꞈ ve, laˇ caˬ shiˉ hk'aw baˬ keu kaꞈ laˇ caˬ shiˉ maˇ cheꞈ ve k'oˆ ve Daˍyeˍlaˆ. Aˬ miˍ teˇ hkui Yeˍsaˍkeˍlaˆ peuˬ a laˇ k'o Daˍyeˍlaˆ ve liꞈ ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ. Hk'e k'o hk'e leh Yeˍsaˍkeˍlaˆ k'oˆ ve chi hpaˇ awˬ hk'e leh Daˍyeˍlaˆ htaꞈ teˇ ceh ceh tiˉ ca hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve ce. Hk'e k'o Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ Baˍbuˍlonˍ chaw ca bawˆ la leh, Baˍbuˍlonˍ chaw bawˆ g'aˇ leh, Daˍyeˍlaˆ htaꞈ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ shiˍ k'ai htaˇ chi Daˍyeˍlaˆ a shaꞈ 14 hk'awꞈ hk'e ca gaˬ ve ce. Daˍyeˍlaˆ a shaꞈ 14 hk'awꞈ hk'e ca gaˬ ve. Chi hk'e law k'o hk'e leh a, hk'awꞈ nawˉ awˬ tehˬ awˬ na k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ Baˍbuˍlonˍ ca bawˆ la ve chi shehˆ pawˆ hk'a gaˬ ca bawˆ la ve mehˍ le. Te luˬ te sheˆ la ve k'o chi teˇ pawˆ bawˆ g'aˇ leh, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ teh piˇ ve, jawˇmawˇ oˇ ve teˇ g'aˇ hk'e leh a, Baˍbuˍlonˍ ve jawˇmawˇ hkawˇ maˇ k'awꞈ na leh k'awꞈ hpfuhˆ ve pa taw teˇ pawˆ maꞈ moˍ k'awꞈ shawˍ laˇ leh k'awꞈ bawˆ ve, k'awꞈ bawˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ teh piˇ kaꞈ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ na pa taw teˇ pawˆ k'awꞈ shawˍ laˇ leh k'awꞈ bawˆ ve, oˇ hk'e te leh shehˆ pawˆ hk'a gaˬ te luˬ te sheˆ piˇ ve mehˍ le. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ, oˇ hk'e k'o, Daˍyeˍlaˆ 14 hk'awꞈ htaˇ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ a, Baˍbuˍlonˍ chaw bawˆ g'aˇ leh awˬ ceˬ te shiˍ k'ai ve, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ leh bawˆ la htaˇ hk'awꞈ nawˉ k'aw hk'awꞈ hk'e htaˇ, Yeˍsaˍkeˍlaˆ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ shiˍ k'ai ve, k'awꞈ yuˬ k'ai ve le. Hk'e k'o hk'e leh a, 14 hk'awꞈ ve htaꞈ k'aw hk'awꞈ k'awꞈ te laˇ k'o, awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ chi Yeˍsaˍkeˍlaˆ 25 hk'awꞈ hk'e ca gaˬ ve ce le. 25 hk'awꞈ hk'e ca gaˬ ve. Yawˇ huiˉ ma Daˍyeˍlaˆ leh Yeˍsaˍkeˍlaˆ chi teˇ ceh ceh tiˉ te yaˇ yaˇ tiˉ ca chehˇ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ Baˍbuˍlonˍ ca bawˆ la ve awˬ yanˇ ca chehˇ ve law k'o, hk'aˬ hk'e le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍraˍmiˆ, prophet Yeˍraˍmiˆ ca sheh hawˍ paˍ k'oˆ ve hpaˇ, bon g'aˇ hteꞈ maˍ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw chi nyiˇ g'aˇ chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Chaw chi nyiˇ g'aˇ chi a shu le, Daˍyeˍlaˆ leh Yeˍsaˍkeˍlaˆ. Hk'e k'o, Daˍyeˍlaˆ leh Yeˍsaˍkeˍlaˆ chi awˬ hk'e leh, Yeˍraˍmiˆ maˍ chehˇ sheˆ chehˇ ve, Yeˍraˍmiˆ k'oˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ leh yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ ce loꞈ e leh, awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Hk'e law k'o hk'e leh, Daˍyeˍlaˆ htaꞈ Baˍbuˍlonˍ chaw bawˆ g'aˇ leh yuˬ k'ai ve chi awˬ hk'e leh, Daˍyeˍlaˆ chi buiˬ yehˬ hawˉ yehˬ hk'aw g'a chehˇ ve le, jawˇmawˇ yehˬ hk'aw g'a chehˇ ve naˉ, oˇ jawˇmawˇ ve awˬ ti hk'aw lo g'a chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsaˍkeˍlaˆ chi hk'aˬ hk'e g'a chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍsaˍkeˍlaˆ chi Baˍbuˍlonˍ chaw laˬ leh ca bawˆ la leh ca shiˍ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ hk'e leh oˇ Yuˇdaꞈ chaw awˬ ceˬ kanˉ g'a te chehˇ kuiˬ awˬ ti oˇ hk'e le kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh oˇ hk'e k'o chehˇ a ve chaw hpehꞈ ve ce le. Hk'e k'o Daˍyeˍlaˆ k'o jawˇmawˇ yehˬ g'a ca chehˇ ve naˉ, jawˇmawˇ yehˬ g'a ca chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsaˍkeˍlaˆ chi awˬ hk'e leh oˇ Yuˇdaꞈ chaw awˬ ceˬ hpehꞈ ve a pa taw leh Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ ceˬ te chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo g'a ca chehˇ ve, oˇ kaˬ lo bon hkawˇ g'a maˍ e ve le. Yeˍsaˍkeˍlaˆ ve a shaꞈ naˉ, chi ve a pa taw leh, Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 137 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi a nyi k'o, yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw k'ai ve hk'aw le. Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 137 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi a nyi lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ Baˍbuˍlonˍ chaw k'oˆ piˇ ve k'o hk'aˬ hk'e le. Nawˬ hui G'uiˬsha ve chaw k'oˆ ve a le laˇ. Nawˬ hui awˬ k'a muiˬ hkawˇ k'a puiˉ jaˇ k'oˆ ve le, liꞈ hkawˇ k'a puiˉ jaˇ cheuˬ jaˇ k'oˆ ve laˇ. Liꞈ hkawˇ chi k'a maˍ laˇ e ni tehꞈ, Baˍbuˍlonˍ chaw teˇ hpaˍ Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ k'oˆ piˇ ve le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'oˆ piˇ ve naˉ. Oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ Chiˇ mvuh ve liꞈ 137 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a g'a tuˬ le k'oˆ ve, choˬ kaˬ lo ngaˬ hui ve ngaˬ hui hk'oˆ lo uˉ peunˍ leh ngaˬ hui a nyiˉ tiˍ laˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw, choˬ kaˬ lo iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ paˇ awˬ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a g'a tuˬ le, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha chiˇ mvuh g'a tuˬ le, G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ ve maˇ heˆ ve awˬ k'oˆ leh, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui nyi ma awˬ hk'aw lo haˍ g'awˇ leh hpehꞈ bawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ Chiˇ mvuh ve liꞈ 137 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Yuˇdaꞈ chaw Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai leh bawˆ g'aˇ leh shu yuˬ k'ai ve awˬ hk'aw, ha lehˬ ha k'a pehˬ awˬ sha ve maˇ heˆ mehˍ le. Awˬ ceˬ hpehꞈ ve, nyi ma awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ maˇ g'a leh haꞈ yuˬ maˇ g'a g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hui ponˬ leuˉ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ, dawˇ haˍ ve liꞈ awˬ hk'aw Yeˍraˍmiˆ k'oˆ ve hk'e, yaꞈ nyi Yeˍsaˍkeˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ nyi ve teˇ htaˇ, g'a k'awꞈ mawˬ hpehꞈ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve chaw G'uiˬsha ve hkawˇ maˇ na leh, G'uiˬsha ciˍ yanˍ piˇ ve, G'uiˬsha suhˉ jeˬ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh yawˇ ve chaw htaꞈ yawˇ maˇ chiˇ baˬ. Yawˇ ve chaw geh lo prophet yawˇ ve tcuh kaˍ paˍ k'awꞈ hpehˇ pui leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ piˇ hto piˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve chaw hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ kaˇ leh, yaꞈ nyi yawˇ hui te yaꞈ awˬ lawn tehꞈ dawˇ mawˬ leh, yawˇ hui g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ yawˇ hui k'awꞈ nyi mawˬ leh, nyi ma k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh lo k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ, G'uiˬsha ve hkawˇ k'awꞈ na la tuˬ awˬ pon, shu ceˬ hpehꞈ-oˬ k'oˆ kaꞈ, shu mvuhˇ shu miˬ lo shu ceˬ hpehꞈ chehˇ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha chi yawˇ ve tcuh kaˍ paˍ prophet teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ peuˬ leh, yawˇ ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Baˍbuˍlonˍ hk'aw k'ai chehˇ htaˇ, Baˍbuˍlonˍ hk'aw shu ceˬ hpehꞈ chehˇ htaˇ, yawˇ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ chehˇ ve lehˬ, Yeˍsaˍkeˍlaˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Daˍyeˍlaˆ awˬ hk'e leh jawˇmawˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve pa taw leh le, oˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kanˉ te kuiˬ awˬ hk'ehꞈ nehˬ kuiˬ awˬ yawˇ maˇ g'a chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsaˍkeˍlaˆ awˬ hk'e leh oˇ awˬ hk'ehꞈ nehˬ kuiˬ chehˇ leh bon hkawˇ maˍ piˇ chehˇ ve chi htaꞈ nyi htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ yawˇ haꞈ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh lo k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve htaꞈ law chehˇ ve, yawˇ ve tawˇ hkawˇ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh ngaˬ hui meuˇ hk'awˇ meuˇ paˍ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu Yeˍsaˍkeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 22 ka naˉ ehˉ 30 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo yawˇ dawˇ law ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Laˇ venˇ kawˍ puiˉ ve, paˆ a ve laˇ venˇ teˇ ti lo huˉ a leh, laˇ venˇ kawˍ chehˇ a laˇ ve htaꞈ ngaˬ mawˬ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ maˇ mawˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. G'uiˬsha k'oˆ ve lehˬ, yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh luˬ chehˇ sheˆ chehˇ ve le, G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ k'ai chehˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve chi ve htaꞈ nyi mawˬ leh, a shu yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ vuiˬ cawˬ leh, a lo chi ve ngaˬ ve kanˉ law, ngaˬ hui ve Laˇ huˍ yaˇ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha hk'a dehꞈ haꞈ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˇ laˬ hawꞈ daꞈ hk'a dehꞈ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw hk'a dehꞈ te tuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw hk'a dehꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ, ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw awˬ vuiˬ cawˬ ve G'uiˬsha-oˬ, ga laˇ-oˆ, ga laˇ-oˆ k'oˆ leh, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve nyi mawˬ leh, nyi ma awˬ hk'aw awˬ vuiˬ cawˬ leh hkui tcuhˉ tehˬ leh G'uiˬsha geh lo bon lawˬ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve k'o, G'uiˬsha mawˬ gaˇ ve k'o, oˇ hk'e le ve htaꞈ G'uiˬsha ca ve k'o, chaw kaˬ lo Yeˍsaˍkeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 22 ehˉ 30 awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'awꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ pa taw leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ luˬ k'ai chehˇ ve laˇ. Ngaˬ hui htaꞈ pa taw leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ nuˇ k'ai chehˇ ve laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ luˬ ve sheˆ ve chi awˬ hk'aw lo awˬ vuiˬ cawˬ leh k'awꞈ daꞈ la gaˇ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la gaˇ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hpehꞈ gaˇ ve nyi ma cawˬ leh hkui tcuhˉ tehˬ leh bon lawˬ chehˇ ve, cawˇ caˇ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha ca nyi chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. G'uiˬsha ve a loˍ chi htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ chehˇ le. G'uiˬsha ve a loˍ chi htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te na g'a chehˇ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw Awˬ ha hpu chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law k'o hk'a leh, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ chi awˬ hk'a leh g'a nawꞈ la ve ceˇ. Nawˬ aˉ hpehˇ ti ve yoˬ k'oˆ law k'o hk'a leh, aˉ hpehˇ oˇ ve awˬ te hpehꞈ leh uiˍ la k'o hk'a leh, hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ aˉ hpehˇ awˬ shiˍ nawꞈ la ve htaꞈ nawˬ g'a mawˬ ve. Nawˬ maˇ moˍ ti ve yoˬ, nawˬ avocado ti ve yoˬ k'oˆ law, avocado oˇ ve chi awˬ yanˇ gaˬ la laˇ k'o awˬ shiˍ nawꞈ la ve g'a cawˬ ve yoˬ. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ la k'o nawˬ htu baˬ ve maˇ htu baˬ k'o tawˆ caˉ sheˍ ve le. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ la maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o yawˇ avocado cehˬ hpehꞈ pa taw, avocado shiˍ g'a nawꞈ la ve. Yawˇ maˇ moˍ cehˬ hpehꞈ pa taw maˇ moˍ shiˍ g'a nawꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ moˍ cehˬ k'oˆ leh maˇ moˍ shiˍ maˇ nawꞈ ve oˇ ve chi awˬ shehˍ hpaˇ maˇ htu baˬ law k'o kaꞈ tawˆ leh awˬ shiˍ nawꞈ puiˉ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ caˉ sheˍ ve yoˬ. Hk'e law k'o yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw Awˬ ha hpu chehˇ ve yoˬ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ nawꞈ la ve chaw hpehꞈ cawˇ ve ceˇ. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la laˇ k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw Awˬ ha hpu chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi nyi mawˬ tuˬ ve awˬ heˆ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ hk'aˬ nyiˇ shiˍ nawꞈ la chehˇ-oˬ le. Teˇ pawˆ tiˉ Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ hk'a peu-eˬ nawꞈ ve lehˬ maˇ heˆ mehˍ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh nawꞈ ve, tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ htaˇ hkanˍ g'a puiˉ tuˬ ve Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve, shu fawˆ mehˍ laˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo fawˆ mehˍ laˇ paˍ k'awꞈ haꞈ puiˉ tuˬ ve, haꞈ pehnˇ ve awˬ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la tuˬ ve loˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la leh awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na Awˬ ha hpu chehˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ heˆ mawˬ hpehꞈ ve ceˇ. Peuˬ leh, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ laˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law k'o hk'e leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ g'a ve chaw hpehꞈ ve ceˇ. Awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ taˍ laˍ taˍ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a laˇ law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma lehˬ G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ, G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ taˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve ceˇ. Yaꞈ nyi Awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ uiˍ uiˍ ve ceh tiˉ le, 17 ceuˬ. 17 ceuˬ ve chi htaꞈ k'awꞈ yuˬ k'ai leh k'awꞈ yuˬ cehꞈ, k'awꞈ yuˬ cehꞈ, k'awꞈ yuˬ nehˆ leh k'awꞈ pehˬ laˇ k'o, 30 ceuˬ hpaˆ hk'e kaꞈ, ngaˬ hui paw viˉ awˬ nyi Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ laˬ ve chaw maˍ chehˇ ve cawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, yehˇ uiˍ ve, uiˍ uiˍ ve awˬ lonˉ ma lonˉ ceh tiˉ Awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ taˍ laˍ taˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh 17 ceuˬ cawˬ ve. Chi ve awˬ hk'aw nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ve taˍ laˍ taˍ laꞈ shawnˍ aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ cawˬ le. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw te tuˬ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui maˇ leuˇ cawˇ ve chi awˬ hk'aw leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve oˉ k'oˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ pa taw, hkui sheh laꞈ sheh le, awˬ ceuˬ cawˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ chi ve teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu piˇ laˇ ve taˍ laˍ taˍ laꞈ shawnˍ k'oˆ ve cawˬ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to awˬ hk'aw lo, Awˬ, G'uiˬsha ngaˬ taˍ laˍ taˍ chi piˇ laˇ ve law, Awˬ, G'uiˬsha ngaˬ laꞈ shawnˍ chi piˇ laˇ ve law, chi htaꞈ pa taw leh awˬ vuiˬ kanˉ chi teˇ maˬ ngaˬ te cawˇ ve law k'oˆ law k'o hk'e leh, awˬ vuiˬ kanˉ oˇ ve teˇ maˬ tawˆ la leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma te laˇ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kanˉ te laˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, laiˉ pawˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu piˇ taˍ ve taˍ laˍ taˍ laꞈ shawnˍ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve awˬ hk'aw, shu maˇ nyi mawˬ laˇ leh shu maˇ chiˇ mvuh laˇ law k'o, shu g'aˇ hpu maˇ piˇ laˇ law k'o, hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh, kanˉ oˇ ve kaꞈ maˇ te gaˇ leh hpehˇ baˬ e ve le. Taˇ leuˇ piˇ mehˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ 5000 htehꞈ piˇ ve, teˇ g'aˇ 2000 htehꞈ piˇ ve, teˇ g'aˇ 1000 htehꞈ piˇ ve k'o, 5000 htehꞈ ve kaꞈ k'ai leh teˇ pawˆ teˇ taˇ kaꞈ te leh awˬ yawˬ k'awꞈ g'a ve, 5000 k'awꞈ g'a ve. 2000 ve kaꞈ teˇ pawˆ teˇ taˇ kaꞈ te leh awˬ yawˬ 2000 k'awꞈ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ 1000 ve chi awˬ hk'e leh miˬ k'oˍ duˇ faˉ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ leh meuˇ awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ la htaˇ, 5000 htehꞈ g'a ve, awˬ yawˬ 5000 htehꞈ k'awꞈ g'a ve htaꞈ kaꞈ chiˇ mvuh ve, 2000 htehꞈ g'a ve htaꞈ kaꞈ chiˇ mvuh piˇ ve yoˬ. Chiˇ mvuh hkawˇ chi awˬ maˇ peuˬ daꞈ le. 5000 ve htaꞈ kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ 2000 ve hk'e le te chiˇ mvuh piˇ ve. Awˬ, nawˬ 5000 ve leh ceˇ chiˇ mvuh laˇ jaˇ. Nawˬ 2000 ve leh ceˇ chiˇ mvuh e maˇ k'oˆ, G'uiˬsha chi hk'a shuˍ ehˍ chiˇ mvuh piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ 1000 htehꞈ cawˬ a leh duˇ faˉ paˍ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Cawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ k'awꞈ yuˬ leh oˇ maˇ ve chaw htaꞈ piˇ a k'o, awˬ chi yawˇ geh ve 1000 kaꞈ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ laˇ leh, oˇ 5000 htaꞈ piˇ a k'o, chaw chi ve awˬ hk'e leh 1000 piˇ a kaꞈ, teꞈ chiˉ maˇ te leh ca duˇ faˉ ve law, piˇ maˇ piˇ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha taˍ laˍ taˍ piˇ laˇ ve, Awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ taˍ laˍ taˍ piˇ laˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ chaw yaˇ chiˇ mvuh laˇ ve ngaˬ hui ca ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve kanˉ ngaˬ hui te g'a leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi mawˬ leh leuˉ leh leuˉ leh laꞈ shawnˍ piˇ laˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ g'aˇ hteꞈ te g'a tuˬ, leuˉ leh leuˉ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ taˍ laˍ taˍ piˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve g'a mawˬ le. Kanˉ te kaꞈ shu maˇ chiˇ mvuh laˇ leh, awˬ g'aˇ maˇ g'a leh, awˬ hpfuhˇ maˇ daꞈ k'o hk'e leh, maˇ te gaˇ ve le. G'uiˬsha ve kanˉ kaꞈ ngaˬ hui oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ve taˍ laˍ taˍ laꞈ shawnˍ g'a ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha piˇ laˇ ve leh, ngaˬ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ leh yawˇ ve kanˉ yehˇ tuˬ chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui awˬ heˆ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍsaˍkeˍlaˆ liꞈ chi kaˇ naˉ uiˍ ve 1 aꞈ te leh nawˬ hui ca g'aw nyi law k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ le. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ uiˍ ve laꞈ sheh ngaˬ awˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ laˇ leh, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ leh k'oˆ leh, Awˬ ha hpu awˬ lawn caˉ daꞈ leh, Yeˍsaˍkeˍlaˆ pawˇ lawˇ hpehꞈ chi ve teˇ g'aˇ Awˬ ha hpu kanˉ te ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ G'uiˬsha ve kanˉ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi Awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui chi hk'e g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na Awˬ ha hpu chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve law k'o, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ g'a nawꞈ la ve le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh nawˬ ngaˬ huiˉ ma lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ taˍ laˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law k'o, Awˬ ha hpu ve taˍ laˍ taˍ laꞈ shawnˍ ngaˬ huiˉ ma g'a leh yehˇ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Daˍyeˍlaˆ leh Yeˍsaˍkeˍlaˆ k'oˆ ve chaw chi ve nyiˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo, Yeˍraˍmiˆ bon maˍ ve bon hkawˇ chi yawˇ huiˉ ma ve nyi ma hk'aw geh jaˇ leh, yawˇ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a ciˉ te jaˇ ve chaw nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ lehˬ chaw chi ve nyiˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ lo kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsaˍkeˍlaˆ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍsaˍkeˍlaˆ lehˬ chaw yaˇ ve Yaˇ hpu-oˬ k'oˆ ve le. บุตรมนุษย์ k'oˆ ve, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu-oˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ 100 pawˆ hk'a gaˬ Yeˍsaˍkeˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo yehˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsaˍkeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 te leh 24 hk'a gaˬ aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn k'oˆ chehˇ ve le. Yeˍsaˍkeˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw ka naˉ uiˍ ve 1 te leh 24 hk'a gaˬ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, Yeˍsaˍkeˍlaˆ awˬ to maˇ heˆ ve pawˇ lawˉ hpehꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ tawˍ daꞈ leh bon maˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsaˍkeˍlaˆ maˇ heˆ ve pawˇ lawˉ hpehꞈ bon maˍ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh, Yeˍraˍmiˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha te luˬ te sheˆ tuˬ yoˬ mehˍ, nawˬ hui nyi ma paˆ mehˍ, dawˇ hpfuhˆ mehˍ k'oˆ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ dawˇ hpfuhˆ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ, pawˇ lawˉ hpehꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Yeˍraˍmiˆ hkawˇ taˇ na, G'uiˬsha lehˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ maˇ ca te luˬ, ngaˬ hui hk'e le G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve chaw, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te kaꞈ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le G'uiˬsha ga laˇ chehˇ ve k'oˆ leh, maˇ heˆ ve pawˇ lawˉ hpehꞈ chi hk'e te maˍ ve k'o, chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui venˇbaˆ te chehˇ ve, G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui g'a yuˬ chehˇ kaꞈ, maˇ kehˬ chi hk'e le ve a, teꞈ chiˉ maˇ heˆ, chi hk'e ceh te ve G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ g'a mehˍ k'oˆ chehˇ ve oˇ ve law k'o lehˬ dawˇ nyi tuˬ ve yoˬ mehˍ laˇ. Oˇ ve law k'o lehˬ dawˇ nyi tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha leh venˇbaˆ k'oˆ ve chi teˇ geh chehˇ maˇ g'a le. Venˇbaˆ k'oˆ ve chi awˬ shiˍ awˬ nu cawˬ ve, venˇbaˆ k'oˆ ve chi g'aˇ hpfuhˇ cawˬ ve. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma te awˬ lawn k'o, venˇbaˆ ve g'aˇ hpfuhˇ, venˇbaˆ ve awˬ shiˍ awˬ nu oˇ ve a, nawˬ ngaˬ huiˉ ma g'a g'euꞈ caˇ ve yoˬ, g'a g'euꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'e law k'o, Yeˍsaˍkeˍlaˆ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le, ka naˉ uiˍ ve 1 te 24 hk'a gaˬ, maˇ heˆ ve pawˇ lawˉ hpehꞈ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ a shu maˇ ca te luˬ laˇ, G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ ve k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ g'aˇ hteꞈ tawˍ daꞈ chehˇ ve maˇ heˆ mehˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ taˇ ponˬ leuˉ mehˍ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha te tuˬ yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi k'oˆ a ve hk'e le awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la biˇ la tuˬ ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, pawˇ lawˉ hpehꞈ maˇ heˆ ve maˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ tawˍ daꞈ chehˇ ve teˇ taw hpehꞈ ve yoˬ le. Ka naˉ uiˍ ve 25 te leh 32 awˬ hk'aw lo k'awꞈ ca nyi law k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yeˍsaˍkeˍlaˆ chi yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve le. Ka naˉ uiˍ ve 25 te leh 32 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca k'awꞈ nyi ve teˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ a ca te luˬ la ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ te luˬ te sheˆ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, g'aˇ hteꞈ tawˍ ve awˬ hk'aw lo maˍ chehˇ ve bon hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsaˍkeˍlaˆ Yuˇdaꞈ chaw G'uiˬsha ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve chi htaꞈ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ laˬ leh ca bawˆ la ca te luˬ la ve chi htaꞈ, teˇ nyi k'o te luˬ la paˍ mvuhˇmiˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ heˆ maˇ ngawˬ te laˇ ve mvuhˇmiˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ, G'uiˬsha k'awꞈ te luˬ piˇ tuˬ yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, oˇ hk'e k'oˆ maˍ chehˇ ve Liꞈ hpu awˬ taw hpehꞈ ve yoˬ le. Ka naˉ uiˍ ve 25 te leh 32, ka naˉ uiˍ ve 33 te leh ka naˉ uiˍ ve 40 awˬ hk'aw lo k'awꞈ ca nyi law k'o, Yeˍsaˍkeˍlaˆ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le. G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ Yeˍsaˍkeˍlaˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ chehˇ le. Nyi ma taˇ luˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve hkawˇ maˇ na leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ suhˉ jeˬ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ jawꞈ maˍ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˆ maˍ laˇ ve, luˬ ve sheˆ ve ngaˬ hui g'a hkanˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ nyi k'o G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ tu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha teˇ pawˆ k'awꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, maˍ chehˇ ve bon maˍ hkawˇ hpehꞈ ve le. Ka naˉ uiˍ ve 33 te leh ka naˉ uiˍ ve 40. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ teˇ pawˆ k'awꞈ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ lawn teˇ pawˆ g'a k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw oˇ kaˬ lo g'a k'awꞈ chehˇ tuˬ yoˬ leh G'uiˬsha teˇ pawˆ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha teˇ pawˆ k'awꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e te maˍ chehˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Ka naˉ uiˍ ve 40 te leh ka naˉ uiˍ ve 48, ka naˉ uiˍ ve 40 te leh ka naˉ uiˍ ve 48 awˬ hk'aw lo k'awꞈ ca nyi ve teˇ htaˇ, Yeˍsaˍkeˍlaˆ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le. Awˬ leh meuˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ, awˬ leh meuˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Yeˍsaˍkeˍlaˆ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw, oˇ htaˇ jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ te aˉ kuiˬ bon awˬ hk'aw leh, a shu k'ai jaw aˉ law k'o shiˍ tuˬ yoˬ le. Chi beuꞈ chi awˬ hk'aw leh Hpaˇshiˇ ve Muˇsliˍ ve bon yehˬ lonˉ te keu a ve le. G'uiˇ ehˍ teuˇ ehˍ shiˉ ehˍ cuˇ nyiˇ ehˍ oˇ ve te keu a ve. Hk'e law k'o Yeˍsaˍkeˍlaˆ awˬ hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve ka naˉ uiˍ ve 40 te 48 awˬ hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve chi, oˇ kaˬ lo Muˇsliˍ Hpaˇshiˇ bon yehˬ te kuiˬ awˬ ti oˇ ve htaꞈ 1000 hk'awꞈ Yeˍsuˆ k'awꞈ yaꞈ la k'o, oˇ kaˬ lo bon yehˬ lonˉ oˇ ve jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ hk'e le ve k'awꞈ te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e k'oˆ a ve le. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi ve lehˬ Yeˍsaˍkeˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ G'uiˬsha hpeuꞈ maw piˇ ve hk'aˇ suh yawˇ k'oˆ leh hto maˍ laˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o Yeˍsaˍkeˍlaˆ chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha kuˬ leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tcuh leh, Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ pon, Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ pon shaw paˍ yaˇ hk'e le ve le, shaw paˍ Yeˍsaˍkeˍlaˆ G'uiˬsha te tcuh ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ nyi haꞈ shaˉ tuˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ faˍ tuˬ awˬ pon, oˇ loꞈ la kuiˬ taˍ muiˬ hpeꞈ lo shaw paˍ hk'e le, Yeˍsaˍkeˍlaˆ G'uiˬsha leuˆ yuˬ piˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh, G'uiˬsha yawˇ hui a teˇ pawˆ k'awꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsaˍkeˍlaˆ htaꞈ G'uiˬsha tcuh piˇ leh, te tcuh piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui kanˉ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma ve kanˉ piˇ laˇ le. Yeˍsaˍkeˍlaˆ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ shaw paˍ yaˇ hk'e le te tcuh ve yoˬ. Nyi haꞈ shaˉ tcuh ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te tcuh laˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo maˇ taˆ k'awꞈ e sheˍ htaˇ, nawˬ hui k'ai leh mvuhˇ leh miˬ leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˬ. Ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ, ngaˬ hui k'ai leh ha lehˬ ve bon hkawˇ laˇ-oˬ, nyiˇ yaˇ geh maˍ maˇ puiˉ, ngaˬ hui k'ai leh lawˇ kiˍ yaˇ geh ngaˬ hui ca maˍ e maˇ g'a, ngaˬ hui kanˉ maˇ taˇ, ngaˬ hui awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma chehˇ-a kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ shiˍ sheˍ ve chaw, G'uiˬsha shiˍ k'oˆ kaꞈ awˬ tehˬ maˇ shiˍ leh G'uiˬsha vuiˇ daꞈ k'ai chehˇ ve chaw, G'uiˬsha geh lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha lehˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ te caˉ te leh kuˬ yuˬ leuˆ yuˬ leh tcuh taˍ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ, Yeˍsaˍkeˍlaˆ htaꞈ G'uiˬsha tcuh piˇ taˍ ve hk'e, Yeˍsaˍkeˍlaˆ yawˇ ve a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ ve kanˉ chi htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ te ve ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha haꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te tuˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ G'uiˬsha tcuh laˇ chehˇ ve, nawˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te chehˇ-oˬ le. Hk'aˬ hk'e maꞈ te g'a chehˇ-oˬ le. Hk'aˬ hk'e ceh te daꞈ chehˇ-oˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, maˇ heˆ leh ngaˬ hui teˇ pawˆ-e kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ lawn shu a shaˉ hkiˆ maˇ hkanˍ maˍ jaw laˇ. Maˇ heˆ leh ngaˬ hui teˇ pawˆ-e kaꞈ shu ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ maˇ shiˍ tcuh jaw laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh te g'a-oˬ le. บริษัท awˬ hk'aw lo kanˉ te ve, kanˉ te kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo kanˉ te ve k'oˆ ve chi, teˇ naˍ liꞈ kaꞈ ngaˬ hui sho maˇ hpehꞈ mehˍ le. Teˇ nyi kaꞈ ngaˬ hui haˉ maˇ hpehꞈ mehˍ le. Shu yuˬ tawˆ la ve htaꞈ kawˆ ve, g'a hpu maˇ taˆ la ve htaꞈ kawˆ ve, g'a hpu ce la ve htaꞈ kawˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ tcuh taˉ laˇ ve kanˉ, k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, maˇ te kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ k'ai mawˬ. A yiˇ kaꞈ maˇ te mawˬ. Te-a kaꞈ maˇ k'oˆ mawˬ. Te-a k'oˆ ve kaꞈ k'awꞈ tawˍ chehˇ mawˬ. Ngaˬ hui meh hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve kanˉ te caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ naˍ liꞈ teˇ nyi kaꞈ ngaˬ hui haˉ maˇ hpehꞈ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo k'o, ngaˬ hui a yiˇ kaꞈ maˇ te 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 chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi Yeˍsaˍkeˍlaˆ G'uiˬsha tcuh piˇ ve hk'aˇ suh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw yawˇ cawˇ caˇ leh te ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha tcuh laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ k'oˆ maˍ hto maˍ tuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ uiˍ la mvuh la tuˬ te tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh te chehˇ-oˬ le tehꞈ k'oˆ leh, dawˇ nyi tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'aˇ nuˇ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ te ve, nawˬ tcuh laˇ ve, nawˬ piˇ laˇ taˍ ve taˍ laꞈ taˍ laꞈ shawˍ htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ maˇ te. Ngaˬ hui te guiˇ gaˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui te guiˇ leh, ngaˬ hui nyi ma luˬ nyi ma i leh, ngaˬ hui maˇ te ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ ve yoˬ. Nawˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ chiˇ nyi leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Nawˬ ve kanˉ nawˬ ve a loˍ tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ nyi ma maˇ sha maˇ ha lehˬ ve pa taw, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ maˇ cawˇ caˇ te, a hk'e le hpehˇ baˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ k'awꞈ te laˇ leh, nawˬ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ hpeˆ hpeˆ tehˆ tehˆ ve nyi ma leuˉ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ cawˬ la tuˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ nyi daꞈ ve awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la hpehꞈ ve hk'e le, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˬ. Kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve awˬ ceuˬ nawˬ awˬ bon piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh lo lawˬ ve yoˬ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw awˬ hk'oˆ lo k'o, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh che leh, yawˇ hui ve naˬ veuˬ gawˬ veuˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ piˇ leh, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon k'awꞈ piˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ jiˇ loꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ chehˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve biˇ sheˆ ve awˬ bon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ naꞈ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.